Сиплев ҫурчӗсене кадрсемпе тивӗҫтересси сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ку енпе ҫӗршывра икӗ программа ӗҫлет «Земство тухтӑрӗ» тата «Земство фельдшерӗ». Вӗсемпе усӑ курса Патӑрьел тӑрӑхӗнче ултӑ ҫамрӑк специалист ӗҫе вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри – Ишлӗ ялӗнчи фельдшерпа акушер пункчӗн ертӳҫи Наталья Выросова. Мӗнпе илӗртнӗ-ха ҫамрӑк специалиста ял пурнӑҫӗ? Хуравне пӗлме Юхма тӑрӑхне Алексей Зотиков корреспондент ҫула тухрӗ. Ишлӗри фельдшерпа акушер пунктне «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗпе 2021-мӗш ҫултах ҫӗкленӗ. Иртнӗ ҫулӑн авӑн уйӑхӗнчен ялти сиплев ҫуртӗнче Наталья Выросова вӑй хурать. Вӑл Канашри медицина колледжӗнче пӗлӳ илнӗ. Чылай ҫул хулара больницӑра ӗҫленӗ. Тӑван тӑрӑха Наталья упӑшкипе пӗрле таврӑннӑ. Гиппократа тупа тунӑскере ӗҫ тупма йывӑр пулман. Ишлӗри сиплев ҫуртне ертсе пыма шанса панӑ ӑна. Пирӗн ялта 300 ытла ҫын, нумайӑшӗ ватӑраххисем. Вӗсем килеҫҫӗ пирӗн пата жалобсемпе, давлени ӳснипе килкелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене пулӑшма тӑрӑшатӑп. Кунта диспансеризаци кӑларатпӑр, анализсем илетӗп, юнсем илетӗп, направленисем ҫырса паратӑп. Ишлӗсене Патӑрьеле ҫитме 30 ҫухрӑм ытла парӑнтармалла. Ҫавӑнпа Наталья Выросова май килнӗ таран сывлӑх ҫуртӗнчех пулӑшма тӑрӑшать. Вӑл ачаранпах ҫынсене сиплеме ӗмӗтленнӗ. Ман ватӑ-ҫӑрах ҫынсене курсан, чирленисене курсан ман вӗсене чӗртес килетчӗ сире, пулӑшас килетчӗ ваттисене. Ҫавӑнпа та пирӗн килте пулнӑ медицинский работники, ҫавӑнпа вӗсене халачӗсене тӑхӑнса пӑхаттӑмччӗ, ҫамрӑк чухне ачасене лечить тӑваттӑмччӗ хам пӗлнӗ пек. «Земство фельдшерӗ» программӑпа Натальйӑна 750 пин тенкӗ тӗрев укҫи панӑ. Ҫамрӑк фельдшера пӗрле ӗҫлекенсем те хавхалантарса, пулӑшса пыраҫҫӗ. Эп ҫак медицина учрежденийӗнчен те 25 ҫул ӗҫлетӗп. Малтанхи фельдшерпа та ӗҫленӗ. Халь вӑл пенсине кайнӑ ӗнтӗ. Халь ҫӗнни килчӗ. Унпа пӗрле ӗҫлетпӗр, тӑрӑшса ӗнтӗ, килӗштерсе ӗҫлесшӗн. Вот ялти ҫынсене пурне те пӗлсе пӗтерейменнипе ӗнтӗ вӑл эпир унпа пӗрле ял ҫине тухса ҫӳретпӗр, килӗрен ҫӳретпӗр, ват ҫынсемпе паллаштаратӑп эп ӑна. Ишлӗ ялӗнче пурӑнакансем те ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗпе те, ҫӗнӗ фельдшер килнипе те хӗпӗртеҫҫӗ. Пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне ялтах илме май пулни вӗсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн ялта фельдшерпа акушер пункчӗ туни питӗ савӑнтарать. Кунта халь ӑшӑ, ҫутӑ, кӗме питӗ кӑмӑллӑ. Кунта ӗҫлекенсем те питӗ кӑмӑллӑ. Давлени хӑпарсассӑн, мӗн те пулсан ыратсассӑн кунта килетпӗр. Наталья Александровна вӑл пире ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет. Ҫак ҫӗнӗ программӑпа килнӗ фельдшер пире питӗ тивӗҫтерет. Эпир унпа питӗ кӑмӑллӑ унӑн ӗҫӗпе. Эпӗ шкул директорӗ пулнӑ майӑн шкулти ачасемпе ӗҫлеме унӑн кӑмӑлӗ питӗ лайӑх. Ачасемпе сывлӑх сехечӗсем те ирттерме ӳркенмест вӑл. Тӗрлӗрен тӗлпулусем. Унтан вара вӑхӑтра пӗрремӗш пулӑшу памалла пулсан питӗ хӑвӑрт хӑйӗн ӗҫне пӗлсе тума пултаракан ӗҫчен тесе калас килет. «Земство тухтӑрӗ» тата «Земство фельдшерӗ» программӑсемпе Патӑрьел тӑрӑхне иртнӗ ҫулта 6 специалист килнӗ: терапевт, педиатр, хирург тата 3 фельдшер. Юхма тӑрӑхне халӗ тата тепӗр фельдшер кирлӗ. Ҫамрӑк специалиста программа пулӑшнипех тупма шанаҫҫӗ патӑрьелсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.